Sslam ɛlikum. Azul fell-awen a leḥbab. Comme d'habitude, aytmaten, ad nkemmel deg uxeddim-agi n les airdrops. Donc après le premier et le deuxième, donc, akka tettwalim akkagi, la somme atan tebda tettali. D ayen yessefraḥen. Donc le premier airdrop-nni d-xedmeɣ akkenni, c'était 25 dollars. Deuxième, 40 dollars aytmaten. Wagi c'est l'airdrop numéro 3. Atta la somme aytmaten, c'est 50 dollars. Donc l'airdrop-agi, isem-is, neɣ le site-nsen, isem-is ShopeeBlock. Les initiales, c'est SHP. Voilà. Donc, ad ɣ-d-fken deg la phase-agi, la prime-nsen tamezwarut, ad ɣ-d-fken 1000 SHB neɣ SHB, neɣ, voilà, les initiales-nsen. Donc, d acu akk i nesɛa ad t-nexdem aytmaten? Comme d'habitude, nesɛa quelques étapes à suivre, ad tent-netbeɛ. Donc, akka tettwalim dagi Telegram, donc ad nekcem ar Telegram-nsen, mbeɛd Twitter, mbeɛd Facebook. Voilà, donc la première étape, c'est, ad qqaren dagi, voilà, donc ad nappuyi f le lien-agi. Donc ata l'adresse-nni wen-d-nɛaken, My Ethereum Wallet, aytmaten. D wagi, win i wen-d-nniɣ ibeddu s 0x. Wagi i tettwalim akkagi, c'est l'adresse-inu, aytmaten. L'adresse My Ethereum Wallet-inu. Donc, puisque nekkini xedmeɣ l'inscription et tout, donc fkan-iyi-d le lien-agi, c'est le lien de référence. Wagi ad t-id-tafem ddaw la vidéo, aytmaten. Donc, go to their airdrop page. Donc, ad tkecmem s le lien-inu, d'accord? Donc, la deuxième étape, do the different social media tasks. Donc, c'est des tâches ad tent-yexdem bnadem. Donc, inscription, subscribe to their newsletter. Donc, sɛan un site, le site-nsen, ad tinskrim bac ad wen-ceggɛen, matla la mise à jour neɣ ḥaǧa, neɣ, mbeɛd Twitter, mbeɛd Facebook, akked Telegram, aytmaten. Troisième point, c'est refer friends to get more tokens. Dagi, donc, ad tefkem, amek qqaren, ad tpartajim le lien-nwen, kenwi d imeddukal-nwen, bac ad d-tawim plus que 50 dollars-agi, aytmaten. Voilà. Donc, tura dagi, nebɣa ad wen-d-xedmeɣ yiwet la page. Yiwet la page bac ad twalim les tokens-agi, ipartaji-tt-id yiwen deg Facebook. Anda-tt, atta, twalim, voilà, aytmaten, am wagi tura, nekkini xedmeɣ-as capture d'écran, bac ad wen-tt-id-xedmeɣ, ad twalim à peu près la somme, wigi dagi akk c'est des tokens, aytmaten, c'est des monnaies, c'est des jetons-nni, kecmen-as-d. Donc, widak i tettwalim akkagi akk usawen, sɛan le vert-agi. Donc, widak-agi yettma xedmen-asen la valeur-nsen s le dollar. Dagi atan mazal. I wacu wigad-agi? Parce que kecmen-d à la plateforme, kan ad nruḥ ar CoinMarketCap, ad tent-naf llant tigad-agi, par exemple. Donc, aytmaten, walit, di acḥal? Waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa, xemsa. Di xemsa-agi, aytmaten, ẓret acḥal la somme i d-yewwi wagina. 361 dollars, aytmaten. 361 dollars virgule 21. Mačči d aqeṣṣer, aytmaten. S tinim belli ẓriɣ nekkini ulac deg-s wanect-agi neɣ xaṭi, mais vraiment, ilaq yiwen ad yamen s wanect-agi, aytmaten, bac ad yaweḍ ar lebɣi-s. Am akka xeddmeɣ akkagi nekkini. Dqiqa kan. Voilà, donc, ssarameɣ ula nekkini ad leḥqeɣ le chiffre-agi, 361, peut-être balak kter. Ncallah ad d-yas wass. Imaginez-vous, tidak-agi akk ad kecment, par exemple, le CoinMarketCap, mkul yiwet deg-sent ad s-d-fken, ur ẓriɣ ara, am tagina, par exemple, ad tettwalim dagi, voilà, 3,53 dollars, tagi 2 dollars. Deg tmezwarut tagina, yesɛa vraiment, ad tettwalim, 263 dollars. Lukan s-xedmeɣ akkagi zoom, nzumi cwiya, tettwalim. Voilà. Ẓer deg, voilà, ata 293 dollars deg yiwet la monnaie. Et puis dagi, en rouge, yettmal mɛaya s tṣubaɛ. Voilà. Am tagi, par exemple, fkan-as-d 16 000, la valeur-ines, donc 61 dollars. Tagi fkan-as-d, par exemple, 10 kan, LX-agina, c'est la valeur-ines 3,53. Donc, chaque monnaie yesɛa la valeur-ines, aytmaten. D wagi d axeddim, yettma les airdrops, d wagi i yellan d amaynut tura, yezmer yiwen ad d-yawi vraiment, ad d-yerfed iman-is. Voilà. Voilà, donc, ad ɛeddiɣ directement à la page. À la page anda yella le site. Non, la page l'airdrop. Akken, bon, c'est bon, sfehmeɣ-d les étapes-nni. Donc, la page, le site, d tagi la page, le site. Atayna. Donc, ShopeeBlock. Pre-ICO on April 28 2012, 2018. Dagi ki tettwalim akka, donc, tura aql-aɣ deg la phase, c'est la phase deg wacu ttmuddun la prime, yettma ccɣel xedmen la promotion i la monnaie-agi-nsen. Donc, après le 28, donc, ad s-d-serrḥen i la monnaie-agi-na. Ad bdun lxawa ad ttaɣen et tout, parce que tura c'est gratos. Donc, ata le white paper, am akken i wen-d-nniɣ, dans chaque airdrop, ad tafem le cahier blanc-agi-na, neɣ amek i s-qqaren, white paper. Ata l'airdrop, d wagi l'airdrop. Tura, ad nekcem par exemple dagi-na. Donc, tagi la page-nni i wen-d-nniɣ akkenni, mi ara tṣubbem akka cwiya, ad tafem, voilà, ata, donc, aql-aneɣ ass-agi-na, kan ad nwali akkagi la date, donc, le 31 mars, le 31 mars, donc, mazal-as la presale-ines, donc, start in 27 jours. Donc, 27 jours plus, c'est 28 jours i d-xedmen akkenni, ad idémarrer di avril, inchallah. D'accord. Voilà. Kan ad nṣubb akkagi-na, ad naf vraiment, ad naf dagi aṭas n leḥwayeǧ, yelha yiwen, yeɛni, ad iẓer, ad ikcem, ad iwali le projet-agi, d acu bɣan ad xedmen, a sidi, d acu ssaramen, sani ssaramen ad t-leḥqen, sɛan roadmap-nni, sɛan kullec dagi, yella le groupe-nsen, voilà. Donc, ad tettwalim dagi 2% deg uzeggaɣ-agi-na, 2% bounty, la prime, umbeɛd les opérations, le staff expansion, le team-nsen, acḥal yesɛa le pourcentage, 15%. Donc, wagi, akk les projets sɛant, voilà, token sale starts, ata di avril, voilà. Ad ifak normalement, token sale, ata ends di août ara ifak. Le 9 août 2018, donc, tesɛam lweqt, voilà. Ad tṣubb kan akka, llant kra n leḥwayeǧ ukessar-agi très importantes. Voilà, ata le team, non, c'est pas le team dagi, ccɣel dagi sɛan, c'est des niveaux, d'accord? C'est des niveaux, Genius Entry Level, voilà, GX Entry Level, Smart Investors Sale, Corporate Sale. Dagi, win yebɣan ad yetɛemmeq ciṭṭaḥ deg le projet-agi, donc, ad tṣubb kan akk ukessar-agi-na. Ata aytmaten dagi, 2016. Donc, la conception-agi, l'idée-nsen et tout, ça a commencé tma deg 2016. Donc, 2017, sɛan quelques étapes xedmen-tent. Voilà, 2018 aql-aneɣ deg tura. Voilà, janvier, smart contract creation. Le contrat-nsen, le contrat intelligent xedmen-t-id. L'ICO sale, donc, la vente, donc, di mars, aql-aneɣ di mars, tebda. Ad tfak, beta release with wallet, ata dagi, c'est avril. Donc, ki tettwalim akka, ata 2019, 2020, sɛan des projets. Donc, en 2020, par exemple, bɣan ad leḥqen 5 millions, plus de 5 millions utilisateurs. La monnaie-agi-nsen ad tt-sxedmen. Dagi, le point-agi yeɛǧeb-iyi-d mliḥ. En 2019, bɣan ad kecmen di CoinMarketCap, aytmaten, teẓram dinna aṭas les monnaies i yellan, vraiment, bac ad tiliḍ deg le top 50, donc ilaq ad tiliḍ teqwiḍ. Donc, nitni, le projet-nsen ssaramen ad ilin deg le top 50 les monnaies-nni. Donc, c'est le Bitcoin, l'Ethereum, Ripple, ad d-tadreḍ, donc ad klassin parmi cinquantaine tamezwarut. Voilà. Bon, atna les médias dagi d-iheddren f le projet-agi. Voilà, c'est les médias i d-iheddren f le projet-agi, widak i, voilà, i subventionner le projet-nsen et tout. Ata le team. Voilà, our team. Donc, ad tafem, voilà, founder, wagi account manager, wagi, mkul wa d acu-t, yeɛni, deg wannect-a. Et puis, sɛan, amek qqaren, sɛan les informations-nsen anda i tzemrem ad ten-tafem, neɣ yettma ad tcommuniquem yid-sen, voilà, magi tura, par exemple, LinkedIn, Facebook, Twitter, tagina daɣen LinkedIn, voilà, Facebook, wagi kif kif. Donc, ad tapuyid dagi, ad tkecmeḍ ɣer la page-ines, ad teẓreḍ à peu près d acu-t, d acu ixeddem et tout. Am akken i wen-d-qqareɣ dima, donc, yezmer lḥal ma ihemmen-ac wannect-agi akk, nekkni ihemmen-aɣ, acu i ɣ-ihemmen, c'est les 50 dollars-nni, voilà. Donc, ata la newsletter, donc, ad tettwalim dagi l'email-inu, parce que nekkini ad n-sekriɣ. Kunwi daɣen kif kif, asma wen-d-teffeɣ la page-agi, ad txedmem akkagi, subscribe, xlaṣ, c'est bon. Donc, après, ma yella tella la mise à jour neɣ ḥaǧa, ad wen-d-ceggɛen, ad wen-d-inin. Mi ara d-iqerreb la prévente-nni daɣen, le 28-nni daɣen, ad wen-d-ceggɛen et tout. Donc, voilà. Tura dagina, ncallah, ncallah ur yettɛeṭṭil ara. Ad tekkiɣ di airdrop. Voilà. Atan, bon, dagi, parce que nekkini tellement xedmeɣ l'inscription, dima mi ara tiliḍ, lukan ffiɣ seg-s, normalement, ur d-ixeddem ara akka, mais voilà, wagi, donc, le lien-inu, ay atmaten. Wagi, le lien-inu, puisque xedmeɣ nekkini l'inscription, atentah les 1000 tokens dagi ten-tettwalim, atentah fkan-iyi-tent-id. Voilà, donc, c'est quelque chose de formidable. Wwiɣ-tent-id, donc c'est 50 dollars, c'est le 28, ncallah, ad tent-refdeɣ, ad tent-jebdeɣ. Bon, ad wen-d-xedmeɣ dagi anda i d-xemmen belli réussi l'inscription-inu. Voilà. Ata, you have been successfully registered. Spread your link to earn more free tokens. Voilà. Donc, i d-qqaren dagi, voilà, tinskriḍ, yettma tenregistriḍ bien, donc, pas de problème. En plus de ça, i k-qqaren partager le lien-inek. Hata le lien, atentah les 1000. D'accord. Voilà. Donc, les étapes, kunwi ur d-yetteffeɣ ara am akken i d-yeffeɣ akken nekkini kecmeɣ direct. Kan tura ad xemmeɣ, i tsemḥem. Voilà, donc, du 31, donc, ass-agi i yebda l'airdrop-agi, alma le 15 avril. Alma le 15 avril, tesɛam akkagi, mais à partir du 28, ad tekcem la monnaie-agi, le CoinMarketCap et tout. Alhamdulillah. Donc, les étapes, ay atmaten. Donc, ma tappuyim kunwi f le lien-agi, ncallah, wagina, ad t-id-tafem ddaw la vidéo. Ad wen-d-ffɣent les étapes-nni, ad wen-d-nniɣ akkenni, anda-tent. Voilà, normalement, tigi. Voilà, tigi ay atmaten, donc, Telegram, Twitter, Facebook, ad tebɛem les étapes akken i wen-d-nniɣ xedmet. Nekkini xedmeɣ-tent sgellin. Umbeɛd, comme ẓẓayet la connexion, alors, supprimiɣ-tent akk, parce que mi ara teldiḍ aṭas les fenêtres, tettaẓay mliḥ, surtout mɛa Camtasia Studio-agi, ilaq-as cwiya le vide et tout, bac ad yexdem. Donc, la première étape, donc, ad tappuyim f le lien ara wen-d-ǧǧeɣ dans la vidéo. Donc, après, ad tekcem la page d'inscription, donc, ad txedmem, ad tinskrim normal. Ɛadi, inscription, yettma, mačči d ayen iweɛren. Après, ad wen-d-xemmen ma yella tréussim yettma deg l'inscription-nwen. Ad d-teffeɣ yiwet la page nniḍen. Teffeɣ yiwet la page nniḍen, ncallah, ad txedmem, ad tetbeɛem les étapes ara wen-d-fken. Voilà. C'est des tâches à faire. Voilà, ad tinskrim deg la newsletter-nni wen-d-xedmeɣ akken sgellin, mbeɛd Twitter. Ad wen-demandin deg Twitter ad tinskriḍ, non, ad txedmeḍ follow, ad txedmeḍ abonné, voilà. Umbeɛd ad wen-d-fken un tweet, ilaq ad t-retweetim, voilà, ad txedmem, dinna kan. Umbeɛd Facebook, ad txedmem, c'est-à-dire liker la page-nsen, voilà. Telegram, c'est rejoindre, toujours. Ad tekkim deg la page-nsen deg Telegram. C'est tout, ay atmaten, normalement, d ayen yellan deg l'airdrop-agi. Semḥet-iyi parce que la connexion ẓẓayet cwiya, sinon les pages-nni xedmeɣ-tent-id, heggaɣ-tent-id, ur tent-ttekkseɣ ara. Ur tent-ttekkseɣ ara bac ad tent-twalim, mais maɛlic. Donc, yelha win yettkalen f iman-is deg uxeddim-agi-na, am nekkini, am akka tazwara mi bdiɣ, bdiɣ akkagi, ttabaɛeɣ deg les vidéos, ttwaliɣ et tout. Mais après, ṭṭfeɣ-d yettma, wala à peu près amek, donc, bdiɣ weḥd-i, akka yettkla f iman-iw, donc, voilà. Ncallah teɛjeb-awen la vidéo-agi. Partagez-tt kunwi d imeddukal-nwen, widak ɛzizen fell-awen. Xedmet-as like. Daɣen ma yella kra les commentaires i yellan, les suggestions, neɣ ḥaǧa, acu i tebɣam ad yi-d-tinim, y a pas de problème. Ad tafem ddaw la vidéo, ad tafem les liens, yettma les vidéos-inu tamezwarut, tis snat, tis tlata, tis rebɛa, Facebook uxeddim. Voilà. Mačči d winna l'Optimus malgré. Donc, sɛiɣ un autre, créeɣ-d un autre i uxeddim. Plus Telegram, Twitter. Yella même le numéro de téléphone, win yebɣan ad yi-d-yessiwel, y a pas de problème, ad nqeṣṣer, ma yella kra i nezmer ad nexdem, neɣ ad nɛiwen, y a pas de problème. Donc, i wakka lḥeqq-d ar taggara, qqimet deg lehna, et à la prochaine vidéo, inchallah. Salam alaikum.